ашхы болсун республика. Къарачай-малкъар алан миллет минг джылланы Кавказда джашаб келгенича, адетлери ол замандан бери келеди. Адет миллетни къылыгъын, халын, табышлылыгъын, джорукъларын, низамларын, намысларын, сыйларын тута билгенлерин кёргюзеди. Къарачай-Черкес Республиканы халкъ окъууну махтаулу къуллукъчусу, халкъ окъууну ветераны, устазланы билимлерин ёсдюрген институтну къарачай-малкъар эмда ногъай кафедрасыны тамада устазы Ёзденланы Айгуфну къызы Бостанланы Зубайда миллетибизни адетлерин иги билгени бла къалмай, джаш тёлю билсе деб, кючюн-къарыуун аямай кюрешеди. Биз да бюгюн бек сюйюб, Зубайда Айгуфовнаны студиягъа чакъыргъанбыз. Бюгюн кюеу кёргюзген адетни юсюнден сёлеширикбиз. Зубайда Айгуфовна, биз сизни бла ма бу адет, адеб, намысны юсюнден соруулагъа джууаб бергенли, бек кёб адам джазалла, соралла. Огъай, алай тюлдю дегенле да болалла, алай болса да, кёбюсюне разылыкъларын билдириб, бизге, ой, къалай иги этесиз аны этгенигиз деб, бюгюн, сёз ючюн, кюеу кёргюзтген адетни юсюнден сёлешебиз да, бек кёб джорукъла бузулгъандыла. Ма Къочхарланы Файруз Учкуландан, бир билдиригиз, бир кёргюзтюгюз телевизор бла, адетлерибиз къуруб баралла, ариу адетлерибиз, къайдам, аны юсюнден бир ма бу сорууму бир соругъуз дегенди да. Алгъын заманда кюеу кёргюзген адет къалай болгъанын, къайсы джорукъла бузулгъаныны юсюнден бир айтыгъыз. Сора алай эсе, ала бузулгъан эселе, нени билирге керекди джаш адам, джунчумай кюеулеб келирча? Бек аламат соруу сорасыз, джаш адамла джунчугъан этелле, тюз айтасыз. Ма бу ариу адетибизни билмегенден уялгъан джаш адамланы кёребиз, эшитебиз. Къарачайда, Малкъарда кюеу кёргюзтген адет эм уллу къууанчланы бириди. Келин атагъа, анагъа бала болгъанча, джаш да къызны юйюне, къызны атасына, анасына бала болады. Ата-ана кюеулерин кёрюрге, таныргъа ашыгъадыла. Хоншугъа, тийреге, джууукъгъа кёргюзтюрге излейдиле. Аны себебли кюеу чакъыргъан адет деб аны бла чыкъгъанды. Кюеу чакъыргъан адет. Ол бек ашхы адетди. Не ючюн десегиз, кюеу кюеулеб келгинчисине дери кёрюннген адет болмагъанды. Келечиле келгендиле, къызны элтгенден сора кюеунюге ма бюгюннге, бюгечеге келсин деб болджал салмагъандыла. Эки джууукъ да таблыкъларына кёре, Аллах кёб къууанч этдирсин, къайдам, бир джунчугъан затлары джокъ эсе, не къадар дженгилде кюеуню чакъырсала, ол къадар сыйлы болгъанды. Кюеу чакъырылгъан сагъатда да кесини тукъумундан адамланы, джашланы джыйгъанды. Алгъын заманда, бусагъатдача болмайын, кюеу ненча адамны алыб келгенди биргесине деб сорасыз. 8-10 адамны, андан кёб келтирсе, айыб болгъанды. Ол 8-10 адамда да кимле болгъандыла? Ол джаш биргесине ышаннган тенглерин келтиргенди. Ала къысха, кюеую, джылындан уллу болса да, кесини, джашны джылындан уллу болса да, кюеую, эгечден, къарнашдан туугъан, ата-ана эгечден, къарнашдан туугъан джашла. Биргесине кюеу джёнгерлик этген джашла. Ма ол 8-10 адам ала болгъандыла. Мадарын табыб, кесини тукъумундан. Сора аланы ичинден тамадалыкъ этерик айыргъандыла. Тамадагъа уа кимни айыргъандыла? Кимни айыргъанла? Тамадагъа уа айыргъандыла чамны, накъырданы билген, сёзню чемерлигин, сёзню усталыгъын билген. Ма ол джумушну элтиб, джашны кюеулетиб элтиб, ызына алыб келиб, джумушну тикрар билдирлик адамны айыргъандыла тамадагъа. Алайды да, джаш кюеулеп келгенден сора кызны джанындан юйню адамлары къол тута чыгъадыла. Тепсиге чакъыргъынчын, Зубейда Юкуфовна, къызла кёп тюрлю чурумла этип, эшик бегитип, къайдам, тюрлю-тюрлю джасалмала этип тургъандыла. Аны ючюн джангы кюеу да алагъа, къайдам, ачха, саугъала берип тургъанды. Аны юсюнден да бир айтыгъыз, тюзюллей къалай болады, эшик бегитиргеми керекди, къызла къаллай чурумла болгъанла? Кюеу келип, арбазгъа тюшгенден сора, юйню адамлары чыгъып, къол тутадыла, юйге чакъырадыла. Юйге чакъыргъан заманда къызла эшикни юсюне сюелип, энди ма бу арт джыллада переучёт деп джазадыла. Ары дери къызла кеслери сюелмеселе да, къызны джанындан джаш сюелип, эшик бегитгенлик деп, аллай адетни ол сагъатда да этгендиле. Ол не ючюн этиледи? Не болады аны этсенг? Ол эшикни бегитгенликлери саугъа излеген немелери болгъанды. Саугъа берип, магъанасы, саугъа излегенлери болгъанды. Сора олтурталла, олтуртхандан сора къызны джанындан тамада бла шапалыкъ этерик джашны олтуртханла биргелерине. Ала да сёзню уста билген, адепни, адетни билген. А неге олтуртханла аланы? Къызны джанындан да тамада, аш тамада дейле анга. Аш тамада олтургъанды, ол кюеуню джанындан тамада келеди да, ол да анга нёгерге аш тамада дейле. А шапа уа кюеу адам болгъанды шапалыкъ этерик. Кесин, къайдам, ашда да, сууда да, гитче кюеую, гитче кюеую болмаса да, башха кюеу болса да, аланы айыпсыз кюлдюрюп, ойнатып, уялтмайын, чам-накъырда этип, алай бардырлыкъ, ол джумушну бардырлыкъ кюеуню салгъандыла шапалыкъгъа. Ну, джангы кюеу келди нёгерлери бла, аны къайдан таныгъандыла? Сёз ючюн, чам-накъырда эте нёгерлери, къайдам, менме кюеу, менме деп, башларына бёркле кийип, бусагъатда, къайдам, былай самаркъау этелле да, ангыламай къаласа биринчи кюеу ким болгъанын, аны неден ангыларгъа керекбиз? Бек аламат соруу бересиз. Ма бу зат билмегенликден айыплы болгъан хапарланы эшите турасыз барыгъыз да. Джашны ол тенглерини ичинде кюеу болгъанын билирге неден керекди, къалай керекди дейсиз да, бек тюз айтасыз. Биринчи шуур берилгенден сора тамада, энди джумушубузгъа къарайыкъ деп, шапагъа билдиреди. Шапа барып, уллу юйде олтургъанлагъа айтады. Къартланы мындан кёп сакълатмайыкъ да, джумушубузну этейик дейле, деселе, къартла тизилишип, тёгерекге олтурадыла. Сора тамадасы кюеуню биргесинде да юч нёгери бла алып уллу юйге киреди. Уллу юйге келгенден сора къол тутадыла. Эм аллында тамада баргъанды, аны ызындан андан гитче, ючюнчюге кюеу баргъанды, къол тута. Кюеуню ызындан да бир тенги. Ма алай тёрт адам болгъанды, андан тёрт-беш адамдан кёп болмагъанды, ол да айыпха саналгъанды. Къол тутуп сюелгенлеринден сора алгъыш этилгенди. Алгъыш да бал аякъ деп эшитгенсиз. Бал аякъны къызны джанындан сыйлы къартха бередиле бал аякъны. Бал аякъгъа анда шапа келтирип береди. Бал аякъны алып, алгъыш этеди да, ма ол бал аякъны алгъыш этип бошагъанлайына, джангы келген кюеу бал аякъны ол сыйлы къартдан алып, кесини тамадасына береди. Ма ол заманда билинеди кюеу къайсы болгъанын ичлеринден. Алайсыз, менме кюеу, менме кюеу деп, джашла чам-накъырда этедиле, аны билинмей турады. А бал аякъны ким алды, алгъыш аякъны, ол кюеу болгъаны белгили болады. Артыкъсыз да бусагъатда ангыламай къаласа, бир 20 адам чыгъалла, джашла, бёркле кийиб, къайдам, ойнаб, кюлюб, былай кукаланыб, «Менме кюеу, менме кюеу», деб алай этиб туралла. Сора, «О, олду, буду», деб тургъанлай. Энди билебиз кюеуню къалай таныргъа боллугъун. Бал аякъны алыб, кесини тамадасына береди да, кесини тамадасы да алгъыш этеди. Сора кеси да уртлайды, бир гитче сабийге ичиреди, бир-эки болса да, алайдан сабийчиклеге ичиреди да, шапагъа узатады. Шапа да алайда тенгли джашла бла уртлайдыла. Кёб кере эшитгенбиз сабийге: «Ма, къызчыкъ келди, энди къызчыкъ боллукъду биринчи сабийлери», — деб, «Джашчыкъ ичсе, джашчыкъ боллукъду», — деб. Энди ол оюнчам накъырда да, алай болса да, алай этиучандыла. Сабийле да сакълаб туралла да, джангы кюеу бизге бал суу ичирликди деб. Зубайда Югуфовна, сормай болмайма, бал аякъны магъанасы неди? Аны ким хазырлагъанды? Бек аламат соруу. Аны хазна адам сормайды, бек терен сюзген адамла сорадыла. Бал аякъны магъанасы бек терен болгъанды. Бал аякъны къайын ана джарашдыргъанды. Къызны анасы. Ол кесини сютюне санаб, кюеуге алай бердиргендиле. Сора бал аякъны аты да бал аякъ нек болгъанды? Джашаулары балча татлы болсун деб. Сабийге ичиргенни да магъанасы неди? Сабий уруб ёсюб баргъаныча, бу джаш адамланы джашаулары аллына барсын деб, сабийге да ичиргенлери олду. Джангы кюеу келсе, башындан бёрк алгъан адет барды. Аны ким алса дурусду? Кюеу бёркюн алыу деб, тюз айтасыз, ол адет да ма бюгюннге дери джетгенди. Къызла аладыла дейдиле. А къызла, мен кёрген джерде, къызла джашланы ортасына кириб, бёркню тартыб алгъан ушагъыусуз да болады. Къызны джанындан джашха, ма ол къызланы биргесинде тойда джашла болалла да, къызланы аты бла бёркню алады, нетеди. Бир къауумла бёркюн алыб, ызына салыб къоядыла. Бир къауумла аладыла да, адетин этер деб, не? Хо, бир къауумла аладыла да, сора къатында тенглери кесини бёркюн кийдиреди. Алай да этелле, бёрк алгъан адетигизни этербиз, бёркге тиймегиз деб билдирген да этедиле. А кюеуню башында бёрк турургъа нек керекди ёкен? Ангылайма, джангы келинчикге джаулукъ дейле. А эр кишиле бёрк киймесе да болады да. Болмайды. Бёрк киймесе болмайды. Не ючюн десенг, энди бусагъатда киймейдигенле кёбдюле. Аны бош этелле деб, джылы келген адамла къыйналадыла. Кюеу кюеулеб келген кечесинде уялады. Ол о кече къонакъ болуб келеди. Биргесине келгенле да, кюеу да ма ол келген юйюне къонакъдыла. А кюеу а джашауунда бир кере, биринчи кере кюеулеб келеди. Ол къартланы, къайынланы сыйларын, намысларын кёргюзтгенин, кеси аланы кёргенини белгисиди. А ол белгини этмеген адам, аны алай болгъанын билмеген адам а бёрк киймейин келеди. Аны бош этелле. Бёркю бар эди кюеуню башында деселе, къартла: «Ой, сау къаллыкъ, намыслы джаш, намысыбызны кёрдю», — деб, бек къууанадыла. Мадарын табыб, ол кесек заманнга бёрк кийгенликге, ол анга сый къошарыкъды, багъа къошарыкъды ансы, ол аны эрши этерик тюлдю, учуз этерик тюлдю. Хар адетни бирер уллу магъанасы барды. Учаны тепсиге салгъанны магъанасы неди? Уча къалай этилгенин билесиз да, малны кесиб, малны алай тургъанлай, терисин алмагъанлай, джюнюн уютуб, тёрт аягъын да тепсиге салыб, аны юсюн джасайдыла. Аны магъанасы тенглерине уллу сый бермекликди. Сый, багъа бермекликди магъанасы. Юсюн джасагъан сагъатда эртдерекге, энди, шукур Аллахха, бусагъатда аракъы алай джюрюмейди. Эртдерекге артмакълы эте элле аракъыдан, аузуна тютюн къапдыра элле. Ол харам затланы, шукур Аллахха, бусагъатда этмейдиле. Энди уа аузуна мадарын табып, письмо джазаргъа керекди. Башха затла бла, кампет, къалач бла, юсюн кёгет бла алай джасайдыла. Сора немени, учаны джашла кете тебреселе, тамада айтады. Столгъа, тепсиге къара шапа десе, ол шапа столда затланы ариу джыйып, коробкагъа салады. А билген тамада учаны онг бутун кесип, тепсиде къояды. Ол юйге юлюш этеди. Аны кёп адам билмейин, учаны алай тургъанлай алып кетедиле. Мадары болгъан адам ол адетибизни билсе да, бек аламат боллукъ эди. Тюзюн айтайым, кёп кере кёргенме учаны, къайдам, киеу кёргюзтгенин, алай болса, бир кере да бутун кесип, алай къояргъа кереклисин билмейме. Алай билмегенлик. Джашай барсанг, биле бараса, бек сау болугъуз. Зубайда Ягуфовна, сиз киеу кёргюзтгенни юсюнден эртдеден да джазасыз. Аны не ючюн айтама, мен излей кетип, киеу кёргюзтгенни юсюнден, къайдам, энди адетни билирге керекди да, былай миллетге да неме этерча. Ма 1997 джыл февральда джазылгъан, чыкъгъан газетде сизни учаны юсюнден этилген назмугъузну окъугъанма, бек сейир магъанасы барды, бек иги, артыкъсыз да ол тютюнню къойну аузуна салыргъа керек тюлдю деп, къайдам, джаш адамгъа билдириулеригиз кёпдю. Ма бу назмугъузну кесигиз окъусагъыз. Къайдан тапхансыз, Мадина, муну? Мен муну унутхан да этгенме. Джаш сагъатымда, школда ишлеген сагъатда, ма муну, сау болсун, Мамчуланы Дина чыгъаргъан эди ма бу суратын да, ашхы адетлерибизни джая деп, бу адет, учаны уа не затдан джазгъанма мен, Мадина? Ма биягъында, бусагъатда айтханыбызча, бир киеу чакъыргъанда, стол джасасакъ, менден абадан къызла аузуна тютюн къапдыралла. А мен джаш къыз болуп, алагъа оноу этер мадарым болмады. Сора джюрегим къыйналады, сагъыш этеме. Ол тютюн къапдыргъанны орнуна уча кесини тарыгъыуун келген къонакълагъа айтханча письмо джазылса, къалай иги адет болуп чыгъарыкъ эди бу деп, ма бу письмону мен ма ол сагъатда джазгъан эдим. 97 джылдан бери. Бек сау болугъуз, Мадина. Энди сиз былай бергенден сора мен не джазгъанымы да унутханма, бир окъуюм. Учаны келген джашлагъа, къонакълагъа тарыгъыууду. Уча. Хош келигиз, къонакъла, бизни ариу тийреге, атыгъызны джазгъанбыз къабыргъагъа, юйлеге. Огъур бла кел, киеу, бу да сени юйюнгдю, къууанчыгъыз кёп болсун, бюгюн уллу кюнюнгдю. Мени тутуп кесдиле, къабугъуму алдыла, мени сизге буюруп, тепсиге да салдыла. Берекетни сыйлагъыз, адеп-намыс къурутмай, тойгъа да эс бёлюгюз, къызланы да унутмай. Уча ашаргъа чыкъсагъыз, ариу хали тутугъуз, тузлукъгъа да тийирип, ашыкъмайын джутугъуз. Татлы болсун ашыгъыз, эсен болсун башыгъыз, асыл ишле этигиз, бирге-бирге къууанч бла кетигиз. Бек аламат, бек аламат. Сау бол, Мадина, муну меннге саугъагъа берсенг. Ол заманда сиз адетлени тинтип тургъансыз. Мен билмегенме аны. Энди китапла джазгъаныгъызны да барыгъыз да билелле, бусагъатда бек иги билгенигизни адетлени. Зубайда Ягуфовна, учаны да алай бош биширип салып къоймагъалла, сёз ючюн, ол да бек къыйын зат болгъанды. Билген адам кюрешгенди аны бла. Келигиз, аны къалай этилгенине къарайыкъ. Къарачай миллетни кёп ариу сейирлик адетлери барды. Аланы бири кюеу кёргюзюудю. Кюеу кёргюзтгенде уча болмай къалмайды. Учала уа Къарачайда 11 тюрлю болгъандыла. Кюеу уча болгъан, той уча болгъан, къонакъ уча, къойчу, къазан, сют, мезги, уру уча, кёмюлген уча, айры уча, чемич уча. Бюгюн биз кюеу кёргюзтген заманда этилген учаны юсюнден хапар айтып, сизге ол къалай этилгенин кёргюзтюрге излейбиз. Ол нюзюр бла биз Зеленчукге келгенбиз. Былайда бек аламат кафе барды. Ары ётген, бери ётген кирип, хантын кёрюрча Къарачайны, сусабы, тишлиги, тюрлю-тюрлю хычынлары, былайыны иеси уа Семенланы Сейпулну джашы Сегдул, керти аламат джаш, къарачай джюрекли джаш дерге боллукъду. Не тюрлю адетни да бек аламат биледи. Ма бюгюн бизге да уча къалай этилгенин кёргюзтюрюкдю. Сейдул, кесини лагъымы болур, анда пишгенини, къалай пиширесиз, къалай этесиз, аны айтыгъыз. Хар нени лагъымы этген затынга адамны аллында уялмазма, адам разы болуп кетер деп, ол сагъыш бла, ол ниет бла этебиз. Андан ары джукъ джашыргъан тыйгъыч бар деп билмейме. Кишиден да джукъ джашырмагъанма. А уча адетибиз Къарачайны не замандан теренден келеди, билмейме, айталлыкъ тюлме, но бир уча адет бар миллетде, Къарачайда. Джыйылгъанда, кюеу юреп келгенде, миллетни кёзюн да къууандырад, бирлешдирген да этед. Къарачайда къойну бисмиллях, Аллаху акбар деп къыблагъа айландырып, боюн тартып, Къарачайда адетдеча терисин союп, ичин алып, къарачайча къойну бычакъ бла, керексиз балта джетдирмей, кесик, керексиз бычакъ джетдирмейин. Эшо Пайгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам заманындан келген къарачай бычакъ бла юлюш этеди къойну. Ол Пайгъамбарны сюннетиди. Аны тутхан бусагъатда аз миллет къалгъанды джер юсюнде. Къарачай аланы бириди. Ариу кирсиз союп, джарашдыргъандан сора, тузлукъ бла этген бар. Аны хар ким сюйген болад, кёлю алгъанча хар ким алай этеди. Тузлукъ джарашдырып, тузлукъ бла ышып, тузлукъгъа салып биширген болады. Къайдам, башха тузун, бурчун джарашдырып, ышып, алай этген болады. Этни татыуун, этни кесини татыуун тутаргъа ариу къаралгъан иги мал болуп, керексиз кёп зат къошмайын, тузун, бурчун джарашдырып этсенг, мен алайын ашхыгъа санайма, этни кесини татыуу ол заманда иги турады. Къарачай къойну ким да биледи, татыуу игиди, уллу кёпчюк къошуп айланмайса, не? Къош да бара-бара тюзеледи дегенлей, эте-эте, бара-бара тюртюле, ангылай баргъан затларыбыз барды. Хансыбыз, суубуз 1000 метрден мийик болса, эт да, сют да, бал да лаборатория бла кёргюзтген этеди. Ол башха тюрлю, андан энгишге ёсген, битген затланы ичинде. Аны айтханым, къарачай къоюбузду. Таулада гокка ханслада ашайла, къара суулада ичелле, этлери да анга кёре кирсиз да, татымлы да, ашхы да болгъанды. Сейфул, энди ма бир аламат зат бише турады. Бизге къарагъанланы кёзлери къарады болур. Къалай этерге керекди тюзюнлей учаны, бир айтыгъыз. Кюеу кёргюзген учаны ма бюгюн. Кими сууда, къазанда салып биширеди, кими отда ариу къууурады, татыу берип, зыраф этмей. Тузу сингер ючюн не этерге керекди? Тузу сингер ючюн тузлукъ этип ышыгъан болады. Башха туз суу этип ышыйса, сора не туз суугъа салгъан да болады, или юсюне ариу кирсиз зат джабып, кесек тутады. Аны тузу, татымы сингерча. Андан сора ариу кирсиз биширип бошагъандан сора столгъа салып, башын да... Къуура турабыз. А биширирге да болады, не? Биширирге да болады, биширип да тургъандыла. Уллу къазанлагъа салып, башын, аягъын къысып, тартдырып, къазаннга сыйынырча. Энди республикада эм иги тишлик этесе дерге боллукъду. Сёз ючюн, Анга юйренир ючюн бир джыл керек тюлдю. Былай гитчеликденми кюрешесе быллай зат? Эм игиме деп, уллу кёллюден Аллах сакъласын. Эм игиге кесими санамайма. А так гитчеликден уллуланы ичинде столда хаман гитче тепсиге къарагъан адет эди да, хаман алай болуп бара эди, баргъан джеримде хаман гитче бола эдим, къайдам, тепсиге, хантха къараргъа керек бола эди. Алай бла, къайдам, тепсини бетин чыгъарсам, адамны аллына хант салсанг, бетинг уялмасын, разы болайым дейсе, аллынга келген адамны разы этерге кюрешесе. Хазыр болгъан, джерине бычакъны чанчып кёрсенг, бери къан суу чыгъамы, къаламы деп, бишгенин анга кёре билебиз. Эт, арыкъ эт болса, ол джау къайнамайды да, къыйын бишеди. Эт не къадар семиз болса, иги бишеди. Суудан эсе джау температураны кючлю алады да, джаулу семиз эт болса, ичинден джауу къайнап, температураны кючлю алып, бери биширип чыгъаргъан этеди. Этни къалын джерине ийне не бычакъ чанчып кёрсенг, андан бери къан чыгъамы, къаламы, анга кёре бишгенин алай ангылайбыз. Энди хайт деп огъары аякъгъа мингенди. Энди къойну башын да саладыла артдан орнуна. Печинг орну келишип, башы да биргесине бишерча болса, биргесине биширесе, алай болмаса, бир джанында уютуп, ариу кирсиз этип биширип, артдан башны юсюне къызла джарашдырып да саладыла. Башны уютгенбиз, джарашдырып бишире туралла, тепсиге салсакъ, учаны орнуна саллыкъла. Сегду былайда тишлик татлы болгъаны бла къалмайын, бир аламат къарачай сусап бересиз. Сусап да аллайды, мен гитче заманымда иче эм аны. Аны уа къалай этесиз? Мадина, сусапны хапарын айтайым. Гитче заманымда, школгъа да баргъынчы, анамы атасы Байчораланы Ибрахим, бурун сусап джыккырла болуй элле. Хар юйде айранны чагъып, ары къуюп, ол къайнап, чёгюп, къыйырларына да морт тарта. Джолоучу тохтаса да, къонакъ келсе да, биринчи сусап къуюлуп узатыла эди. Аш этилгинчи, къайнагъынчы, бишгинчи деп сакълатылмай, деп хапарларын эсимде къалгъан эди да къарт атамы. Къарт атам сусапны хапарын айтхан заманда меннге, 90-дан атлап, 100-ге кирип баргъан къарт эди. Атамы атасы да 100-ге кирип ауушхан эди. Алай чам этип да ойнаучанма, бир къарт атам 100, бир къарт атам 100, мен общий внукма, 200 джашарыкъма деп да ойнаучанма. Аллах айтса. Сора гитче заманыбызда чалкъыда, джер-джерде, сиз айтханлай, ол сусапны татыуу тургъанлай турады да, унуталмайбыз. Сора бусагъатда джылы айран, татлы сусапдан эсе, джай иссиде сусап болсанг, ол къайнагъан сусапны татыуун излеп, къарт атамы хапарын эсиме тюшюрюп, эки эмен джыккыр этдиртип, бирине айранны чагъып къуяма да, бир 2-3 кюнню къайнамагъа къояма, сора артдан къара сууну келтирип, юсюне къуюп чагъама, айран къайнап чёкгенден сора, артдан шышагъа къуйсанг да кёпмейди, ичсенг да татымы бир тюрлю болады. Агъач кеси да айранны ууун алады деп, алай айта элле къарт атам. Вот, талай кюнню тутама чагъып, къайнап ызына чёкгюнчю айран. Сора артдан къара сууну къуюп, чагъып, аны алай этип ичиреме. Бирин къайнамагъа къояма. Бир джыккыр къайнай тургъан заманда бир джыккырны къуяма, сусап керекди дегеннге. А бир джыккыр бошалыргъа, ол да бир талай кюн турады, ол да ичерча джетеди. Сусапны хапары алайды. Бусагъатда миллет хаман нарзан сусап, нарзан сусап деп чабадыла. Нарзан сусап этип, бурун сусапха ушатып кюрешелле татыуун. Мадина, гитче заманыгъызны сусапны татыуун къуюп кёргюзтейим мен сизге. Сизге. Только с сыром и с творогом, да? Картошка 3 по 100, творог 3 по 100. И... Лейла, энди не этерге керекбиз былай? Омакъ этерге керекбиз. Аны-муну салалла деп, аллай бармыды? Огъесе не тапсанг, аны салып, омакъ этип къояса? Не тапсанг, омакъ, аннялла алай айталла. Киеуню киеу деп келсе, джашлагъа да чам эте, киеуге да чам эте. Ариу болдуму? Ариу болду. Лейла, былай тапмыды? Бар эди. Аллах, Аллах, мореге тебреген, не? Къоюбуз. Лейла, учаны юсюне не омакъ зат таба эсек, конфетми болад, къайдам, къалачмы болад, не зат бола эсе, аны салабыз. Юсюне, къайдам, башына джаулукъ, не бёрк. Мореге ашырабыз да. Мореге ашырабыз, хо. Энди морягъа не джетмейди? Энди морягъа уа самый главный чик джете болмаз. Не зат? Ачха. О! Ачха да болса, сусапчыгъын да тарта. Башында да бёркю, ачкыйы да бар. Ачхасы да кёп. Да сора кетди киеу да, нёгерлери да Анталиягъа. Только Анталия. Сен бек сау бол, керти ариу уча этдик. Къалай этилгенини юсюнден да хапар айтдыкъ. Быллай учала къуру да къууанчлада этиледи да. Энди миллетибизге былай бир сёз айтсанг. Сау болугъуз, ма сизнича миллетибизни кётюрген, адетин унутдурмагъан, кесин эсгерте турмасакъ, адет да унутулад, динден, адетден да кенгге кетед. Сюрюуден аджашхан къойну бёрю ашайд дейле да, миллетибиз динибизден, адетибизден кенгге кете барсакъ, аллай бир тирсейе барлыкъбыз. Сау болугъуз унутдурмагъаныгъызгъа, кётюргенигизге, тутханыгъызгъа. Сау болугъуз. Ма бу уча, къурманлыкъ къуру да къууанчлада этиледи да, къууанчларыбызны Аллах кёп этсин. Аллах туздан, берекетден миллетибизни айырмасын. Миллетибиз бир-бирин сюйюп, бир-бирин кётюрюп джашар насыпны Аллах берсин. Аллаху Тагъала барыбызгъа да сабырлыкъ, батырлыкъ, иман, ариу хали барыбызгъа да берсин. Ма бу этген къыйыныгъызгъа да разы болугъуз, сау болугъуз. Сизге да Аллах насып берсин, берекет берсин, къызла. Сау болугъуз. Учаны юсюнден да айтдыкъ, кёргюзтген да этдик. Джангы кюеу келди, олтурду, къайдам, нени да адетича этдиле, саугъала да бердиле. Къолуна джангы кюеу не зат алып келген? Ма ол кюеуле бери уллу юйге кирген сагъатда аладан келген, аланы биргелерине келген кюеу адам къолуна ол келтирген кюеуню саугъаларын да биргесине алып киреди. Сора быланы алгъыш этип, бош этселе, кюеу да, тамада да кетгенден сора аладан келген кюеу джумушун этеди. Ала не саугъа бергенлерин алайда къартлагъа айтхан этеди. Кюеуню ол юйге ачхасы болады. Анча-мынча деп алай джокъду, хар юй мадарына кёре салгъанды ачханы. Атагъа, анагъа, юйде эгеч къарнаш бар эсе, бирер саугъа болгъанды. Сора къызлагъа, алайда олтургъанлагъа да къуру келмейин, кюеу конфетле деп, алагъа да конфетле алып келгенди. Бусагъатдача алай терен этмегендиле. Не ючюн? Айып да болмагъанды. Хар ким мадарына кёре этгенди. Ол анча этди, мен да мунча этейим деп, аллай эришмеклик да ол сагъатда болмайын, аны бла кюеулеп келген джашла да кёп болгъандыла. Кюеуню биргесине тенглери, къайдам, джууугъу келгенди джашла, кёп болалла, аз болалла, алай болса да, ала да къуру къол бла келген болмаз ол юйге. Кюеуню биргесине келген нёгерлери да ачха келтиргендиле. Къысха джууукъ джетгени кёбюрек ачха салгъанды, арлакъ джууугъу анга кёре азыракъ салгъанды. Кюеуню тенглерине кёреди кеси деп, ол затха да къаралгъанды. Къаллай эсе тенги, кюеу да аллайды деп, не? Игиди. Кюеу нёгерлери бла ызына аш тепсиге къайтса, андан сора не этелле? Аш тепсиге къайтхандан сора, аш, бу къызны джанындан олтургъан тамада, аш тамада дейле да, ол эркинлик береди. Экинчи хант, ючюнчю хант келеди. Алай келгенден сора, той баргъан джер эсе, къызланы сансыз этип къоймайын, ол шапаны джумушу болады ол да. Аны ючюн саладыла халиси, хали билген шапа, адетни билген шапа деп. Ойнай, кюле билген. Джашла, чамчы, хо. Джашла сизни тойгъа чакъырадыла къызла, дейле, неда джашла, келигиз тойгъа деп, джашланы тойгъа чыгъарады. Сора тамададан эркинлик алмайын, джашла чыгъаргъа болмагъанды. Тамададан эркинлик алад да, ол шапа джашланы алып алай чыгъад. Сора, Мадина, ма былайда къаллай ашхы адет барды. Шапа иймегенлей, эркинлик бермегенлейине джаш чыгъып, кесин урлатса, джаш аны ол урлагъанлагъа кеси береди саугъаны джанындан. А джашны кесини джумушуна чыгъарыкъ болса, тамадасына айтады: «Мен бир барып келейим джумушха», — десе, ол да шапагъа айтады. Шапагъа аманат этеди. «Ма бу джашны джумушуна къара, сени бойнунга салама», — десе, сора къызла аны урласала да, ол чыгъарып баргъан аманатын этгенди да анга, ол кюеу ол заманда кесинден тёлегенди адетни. Саугъасын ол. Саугъасын, хо. Да, къызла да сакълап туралла да кюеулеген джерде, ол келген джашла бла тепсерге, алай болмаса да боллукъ болмаз эди. Адет, ариу адет. Той ариу ётдю, Аллахха шукур, сёз ючюн, джашла кюеуню да алып, юйлерине кетелле. Ол заманда, башында айтханыбызча, учаны да биргелерине алып кетелле. Аны не этелле? Учаны экинчи кюнде тенгле джыйыладыла да, не ол юйнюде, не да джай кёзюу болса, табигъатха чыгъып, ашау, ичиу этедиле. А кюеу экинчи юйге кирген сагъатда не этерге керекди? Ма былайда да бек уллу терен магъанасы болгъанды миллетибизни адетлеринде. Биринчи кюеулеп келген кюнюнде къонакъ болуп келеди. Тенглери да, кеси да. Экинчи кюн кюндюз биргесине да эки-юч адамны тенгин алып келеди. Экинчи кюн къонакъ болмайды, юйлю адамча келеди. Былайда джангы кюеуню сынаргъа керекди, не? Экинчи кюн юйлю джаш болуп келеди да, юйге, ол юйге бала болду. Келеди. Шангылы тенглеринден эки-юч адамны алып келеди да, ол тенглери бла сора кюеуню джумушун кёрюрге, билирге излейди. Ол юй да, хоншу тийре да. Ол заманда джаш кюеуню юзгере дегендиле да, къойла болгъан джерге элтип, къой сайлатхандыла. Ол къойладан сайлай билликмиди кесиллик малны деп. Алайда уа кесилмезлик малланы да салгъанла да, къозучугъу, тууары, къайдам, арыкъ къойну, къочхар, ма алай талай тюрлю малны салып, а бу да кесиллик мал деп салсала, ол кесиллик малны сайлай билликмиди, къалайды болуму десе, билген джаш а ол кесиллик малны тутханды. Сора чамчы джашла айтхандыла: «Огъай, ол мал тюйюлдю, башха малды», — деселе, кесине ышаннган, билген джаш анга чам этгенди. «Бу арыкъ мал эсе, сары джауда да къууурурсуз. Огъай, бу малны кесерикбиз», — деп, ол малны бери чыгъарып, аны кес энди дегенле да, кесгенди, саллагъанды, юлюшле этгенди, ол юлюшлени да атларын айтдыргъандыла, аны да айтханды. Да энди кюеу бир томурау жарыргъа керексе, деселе, къызлары болгъан юйле уллу бутакълары болгъан томурауланы асырагъан этгендиле. Сора томурауну арбазны ортасына салгъандыла, балта бла томурауну, ма энди жар деп, бергендиле. Жара билген кюеу аны къыйырындан жонуп, жарып тебиреп къалгъанды. А жара билмеген кюеу а томурауну ортасындан уруп турса, балта да ызына чартлап тургъанды. А ол чартлап турса уа, къайын жаны, барысы да энди жан аурутадыла, алай а къалайды деп, ол сынагъан адамла кими кюлгенди, жунчутхандыла. Аллай айтыу да барды да, томурауну ортасына уруп тургъанды да бир кюеу жара билмейин. Сора къайын анасы ётюп бара, аны эслеп, тауукъгъа: «Юш, ингичгенгден жарыллыкъ», — дегенди. Алай айтханында кюеу аны ангылап, неме, томурауну къыйырындан жарып тебирегенди. Ма алай этип, аны бла да сынагъандыла. Да, Зубайда Аюповна, бусагъатда, тюзюн айтсакъ, къойну сайлай билген да бек аз болурла энди, элле да, Аллахха шукур. Ну, томурауну жара билгенле уа жокъду дерге боллукъду. Къалай болады да бусагъатда? Да бусагъатда уа томурауну юсюне ачханы салалла да къоялла. Ансы кёп элледе... Мени да ачха бла жабып къоялла. Кёп элледе томурау саладыла, томурау да. Къой кесдирелле деп эшитмейме. Бусагъатда салалла. Жаш жарып кюрешмейин, салып къояды билмеген жаш. А билген жаш а жарады. Аллайла да болурла, но кёбюсю бусагъатда биле болмазла. Ол адетибиз да акъыртынчыкъ жокъ болуп барады. Экинчи кюн олтура келсе кюеу, къолуна не алып келгенди, сора не шуур салгъалла аны аллына? Экинчи кюн олтура келген кюеу да къурулай келмегенди. Къолунда конфети болгъанды, кёк эти болгъанды. Башха саугъа келтирмейди. Аллай адет бусагъатда да жокъду. А шуургъа уа экинчи кюн олтура келген кюнюнде биринчи шуур къайын ананы атындан берилгенди. Анга къайын ана этгенди, сизге бу шуурну деп, алай айтып берилгенди. А ол да... Тёщины блины деп. Ол да къайын ананы аты бла берелле да, чамны накъырданы билемиди кюеу дегенни сынагъандыла. Аны магъанасы да олду. Чий этни, къайдам, шорпа этип, чий этни атып бергендиле. Айраннга гырджынны, къалай, умур этмейин, ичине чанчырыкъмыды, ол сагъатда нартюх гырджын, будай гырджын да этгендиле, нартюх гырджын кёбюсюне. Къалай этип ашап башларыкъды, къалай этерикди деп, аны хали билгенине биринчи шуур къайын ананы аты бла берилгенди. А ол къайын ананы аты бла берилген шуурну уа кюеу ашаргъа керек болгъанды. Ол ашамаса, къайын анадан тартынады да, къызындан нек тартынмайды? Ол къызындан, къызын алгъан жаш къайын ананы да сыйын кёрюп ашасын деп, аны хантын ашасын деп, алай айтхандыла. Аны ичинде уа, шуурну ичинде уа чий эт болса, не уа башха зат болса уа, къайдан ашасын? Ма, сёзюгюзню бёлейим. Бусагъатда да бир-эки жерде кёргенме, тузун кёбюрек къуюп салып, энди бюгюнлюкде шорпаны бермейле, айранны бермейле. Ну, этген затларына тузун, къайдам, пурчун кёбюрек салып берип, къайын ананыкъы деп кёргенме, ол да не этерикди, ашайды. Мен кесим кёрген, кюеулеп келеди да, ол ма 97-чи жыллада, ма ол жылымда кюеулеп келсе, олтура келген кюн къайын ананы аты бла шорпа этедиле да, ичине чий этни салып берелле. А кюеу а жунчумады да, отун жарыргъа адамыгъыз болмаз эди. Эт ичинде бишмейин къалгъанды. Мен бусагъатлай отун жарайым, муну этин биширирге, бу табакъны бир беригиз деп, бери шапагъа берип къойду. Ол заманда бек къууандыла, адетни, намысны билген жашха бир къара деп. Чамны да чамы да болгъан жаш. Хо. Бек сау болугъуз, Зубайда Югуфовна. Энтда да кёп заманны айтып турургъа боллукъбуз, алай болса да, эфирде заманыбыз алай кёп болмагъан себепли, энтда, Аллах айтса, тюбербиз. Деменгили, керекли ушакъ этдик деп кёлюме келеди. Миллетибизни керти ариу адетлери барды. Аллах бизни миллетибизге, къарачай-алан миллетге саулукъ да берсин, эсенлик да берсин. Ёмюрде да адетибизден, адебибизден айырмасын. Амин, Аллах. Сизге да Аллах саулукъ берсин, кюч-къарыу берсин, басым, тёзюм Аллах берсин. Бек уллу ишлени баджарасыз. Ма бу къыйын заманда, дуния бек къоркъуулу заманда, ма бу ишибизни, ишлигизден, ма бу айтылгъандан бир адам билсе да себепди деп, тас болуп баргъан ашхы адетлерибизни кёргюзтесиз да, джашауугъузда ашхылыкълагъа тюбегиз. Аллах бет джарыкълы этсин ишигизде да, юйюгюзде да. Сау болугъуз. Хурметли джамагъат, кёп болмайын Чечен Республикада ётген регионла арасы «Круг дружбы» деген этнофестивальгъа бизни республикадан эм игилеге санап, «Апсатты» ансамбльни чакъыргъандыла. Фестивальгъа Чечен Республикагъа биз да баргъанбыз. «Апсаты» атлы фольклор ансамбльни Къарачай-Черкесияда, Шимал Кавказда къой эсенг, Эресейде эмда тыш къалалада да иги таныйдыла. Аны таймаздан джер-джерге чакъыргъанлай турадыла. Кёп болмай Чечен Республикада «Круг дружбы» деген Эресейни къыбла джанында регионлада эртделеден джашагъан гитче санлары болгъан миллетлени этнофестивали ётдю. Айхай да ары «Апсаты» да чакъырылгъан эди. Бу аламат фольклор ансамбльни 1981 джыл Джёгетей районну Джарыкълыкъ бёлюмюнде къурагъандыла. Биринчи башчысы Къарачай-Черкес Республиканы махтаулу артисти Ёзденланы Парисбий болгъанды. Андан бери 40 джылны узагъына бу ансамбльде кёп белгили адам джырлагъанды. Бюгюн да алайды. Къарачай-Черкес Республиканы халкъ эмда махтаулу артистлери Тюрклюланы Борис, Эркенланы Расул, Хапчалланы Хасан, Бостанланы Умарали, Айбазланы Халит, Эркенланы Исмаил, дагъыда башхала. «Апсаты» 40 джылны ичинде талай кърал саугъагъа тыйыншлы болгъанды. Кёп эришиуледе хорлагъанды. Эресей арасы бардырылгъан «Товарищ песня» деген конкурсну юч кере лауреаты болгъанды. Ала баргъан фестивалланы учу-къыйыры да джокъду. Бюгюнлюкде ансамбльге Къарачай-Черкес Республиканы халкъ артисти Эркенланы Расул башчылыкъ этеди. Биз Чечен Республиканы чегине джетгенликде, миллет кийимледе туздан бла сюйюмлю адамла аллыбызгъа чыгъып, къонакълагъа къууаннганларын билдирдиле. «Хош келигиз» деген сёзлерин айтдыла. «Сизни миллет хантларыгъызны бири хычынладыла», — деп узатханларында, биз да разылыгъыбызны билдире, «Малкъар хычынлагъа бегирек ушайдыла, джукъала болуп», — деп чам этдик. Аны бла къонакъ юйге элтип, анда джарашдырып, хант ашагъандан сора, къонакъбайла шахарны кёргюзтдюле. Мен Чечен Республикада биринчи кере болмагъаным себепли, аны айнып баргъанын кёрген эдим. Грозный Эресейни ариу шахарларыны бири болгъанына да тюшюннген эдим. Арт кёзюуде мында джангы ишленнген мийик этажлы юйле, орамланы кенгликлери, тазалыкълары сейирсиндиредиле. Ариу къонакъ юйле, театрла, музейле, межгитле шахаргъа кертиси бла да айбат тюрсюн бередиле. Чечен Республиканы межгити бютеу Россияда эм ариу, эм уллулагъа саналады. Биз анда да болдукъ. Грозныйге келип, къонакъ юйде бир кесек солугъаныбыздан сора, къонакъбайла: «Келигиз, шахарны кёргюзтейик», — деселе, «Къайры барасыз?» — деп сорсала, бары бир ауаздан: «Межгитге барабыз, Чечен Республиканы джюреги деген, сердце Чечни деп, ол межгитге бармай болмайбыз», — деселе, бери келгенбиз. Керти ариу межгит, 2008 джыл джангы ишленнгенинде бир тюрлю эди. Биз мында болгъан эк, сизге кёргюзтген эк. Бюгюнлюкде, къайдам, люстраларын ауушдургъанла, андан да ариу этгендиле, арбазын андан да тап джарашдыргъандыла. Биринчи бёлмеде эр кишиле, экинчи бёлмеде тиширыула адетдеча намаз этедиле. Тюбюнде энтда да бир этаж барды, подвалда дейле, биз ары тюшмегенбиз. Чечен Республикагъа келип, бу межгитге къарамай кетген адам бола болмаз. Расул, биринчи кюн огъунакъ бизни къонакъбайла экскурсия кёргюзтейик, Грозный шахарны, къайдам, къалайына барасыз дегенде, биз биринчи межгитни сайлагъанбыз. Къалай кёрдюнг? Мадина, биринчи келгенлей бизни бек джаратханым ол болду. Ма бу республиканы чегинде бизни аллыбызгъа чыгъып, бизге тюбеп, бизге бир татлы хычынла да ашатдыла. бек ариу тюбедиле, бизге алып келдиле, ма бек ариу гостиницагъа келтирип, гостиницагъа джарашып. Энди не зат кёргюзейик сизге деп тёгерегибизге чапдыла. Да биз да, бир немебиз бар эди да, бир муратыбыз бар эди. Чынг уллу межгитге къараргъа. Алай айтыу барды да, Европада чынг уллу межгит деп. Межгитге бир къарайыкъ дедик да, ма келип межгитде былайда тёгерекге къарайбыз, машалла, бек аламат, бек ариу. Кирип намаз да этдик. Хар затха да къарадыкъ. Бек разы болдукъ. Аллах бла ант этейим, просто ма кесибизча, кимни акъылында бар эди бу аламат затха келликбиз деп. Муратыбызгъа джетдик, энди тамбла, Аллах айтса, фестиваль башланныкъды. Фестиваль «Вайнах» атлы республикан кърал ансамблни мекямында ётдю. Ол заманны излемине кёре, хар неси да тап джарашдырылгъан уллу кенг мекямланы бириди. Аны сахнасына не уллу ансамбль да сыйынныкъды. Ол себепден фестивальгъа къошулгъан коллективле чеберликлерин толусу бла кёргюзюрге мадар тапдыла. Борис, мен билеме, бизни республикадан къуру «Апсаты» фольклор ансамбль келгенди. Ол керти да мийик дараджаны кёргюзте болур. «Апсатыны» нек сайлагъанла? Бери келгинчи, онлайн режим дегенде, бизни сайлайла да, бизни республикабызда. Биз «Апсаты» ансамбльдан юч джырны ашыргъан эдик бери. Юч джырны да къарайла мында кеслерича комиссия. Сора къалгъан коллективлени ичинде Кавказда бизни да сайлап, бизни да бери чакъыргъан эдиле. Биз юч джырны джырладыкъ. Барасул Эркенов бир джырны, Кемисхан, Умарали Бостанов, «Таукъан», и ахырында «Минги Тауну» джырладыкъ биз Расул бла. Сёз ючюн, бу къыйын заманда ма быллай фестивалланы этерге нек керек? Мен ангылагъаннга кёре, дунияда не бола турса да, ну, аурууну юсюнден айтабыз да биз бу кёзюуде, сёз ючюн, пандемия деген. Къыйын кёзюудю, сёз джокъду. Ну, дагъыда алай этип биз юйлерибизден чыкъмайын, квартирлерибизден чыкъмайын, бир-бирибизге бармайын турургъа мадар джокъду. Нек десегиз, джашау аллына бара турады. Аны уа нек айтама, бу кёзюуню къыйынлыгъын кёресиз. Тил унутулад, эски джырларыбыз, къайдам, тепсеу болсун, не болсун. Ол джаны бла быллай джерде, сёз ючюн, ма бери мен аскерде мында служить этгенем. Къуллугъуму Грозныйда ётдюргенме. Эски шахарны да кёргенме. Кёрдюгюз, ол къыйынлыкъ, къазауат къыйынлыкъдан сора джукъ къалмагъан эди. Ма бу кёзюуде тюнене сау кечени айландыкъ, кёрдюгюз, ол межгитни тёгерегинде, къайдам, шахарны ичинде. Къалай ариу шахар ишлегенле былайда. Адамлары да, былай къарагъаннга, былай къаты адамла кёрюннгенлигине, сёлешселе джумушакъ, кёзлеринде, къайдам, джылыу. Ол нек, аны юсюнден нек айтайым? Биз да бери келип, бир-бирибизни кёрюп, танып, ой, алайда былайды да, миллетине игиди, тилине игиди, динине игиди деп айтхан кёзю бла келген адам да аллай бир джылыу, аллай бир къарыу алып барып юйге да. Барса да, къайдам, мен анда кёрдюм. Келигиз энди, бизни адетлерибиз, джумушларыбыз артына кетмесин. Биз да аны ючюн, къайдам, кюрешейик, бирлешейик деген магъана болду аллай. Бу фестивальда бек кёп миллетни культураларына да эс бёлдюк. Бек ариу хар нелери да. Энди хар кимни кесини культурасы да кёзюне ариу кёрюне болур. Биз да ма кесибизни культурабызны, джорукъларыбызны кёргюзтебиз. Аллах буюрса, бундан ары бизни республикабызда да быллай мероприятияла кёп болурла. Биз да кесибизни адетлерибизни кёргюзтюп, джорукъларыбызны кёргюзтюп, ариу джаны бла, иги джаны бла, ол муратны Аллах берсин. Чечен Республикада экинчи кюнюбюз, бизге къарагъанча, кюн да бек ариу джарыкъ тиеди. «Вайнах» атлы аламат джарыкълыкъ юйлерине келгенбиз этнофестивальны ётдюрюрге, ол мында ётерикди. Бек кенг, бек ариу джарыкълыкъ юйдю. Бери саулай Эресейни къыбла джанындан келген артистле хазырланадыла фестивальгъа. Бизни республиканы кёргюзтген «Апсаты» ансамбль да ма бусагъатда кийине турады да, келигиз, кирип, не бола тургъанына бир къарайыкъ. Фестиваль башланнгынчы анга къошулгъанлагъа Чечен Республиканы къол усталары этген затладан къуралгъан кёрюнюшню кёргюзтдюле. Кёрмючде Чечен Республиканы культурасыны министри Данаев Хож-Бауди да бар эди. Ол Къарачай-Черкес Республика бла байламлыкъ джюрютгенини, миллетлерибизни юсюнден да кёп джылы сёз айтды. Мы, конечно, радуемся тем успехам, которые у нас в республике проходят. И, конечно же, мы, наконец, радуемся тому, что гости могут к нам приезжать, что республика спокойная, она мирная, она дружелюбная, она культурная. Здесь мы можем защищать, пропагандировать свою культуру на высоком уровне. И, конечно, мы рады вот той интеграции и в культурное пространство Чеченской Республики, и что мы это всему миру, в частности, у нас, если говорить о Кавказе, мы все едины, у нас одинаковые традиции, обычаи, культура, и мы рады, что здесь мы снова и снова вместе. Мы, прежде всего, конечно же, с тёплыми пожеланиями братскому, дружескому, соседнему народу, с которым нас издревле много связывает. Мы наблюдаем за успехами Карачаево-Черкесской Республики. Мы рады, что сегодня республика процветает. В вашей республике очень много таких мероприятий проводят. Мы очень часто к вам ездим, и мы надеемся, что вот эти наши связи, они с каждым годом, с каждым месяцем будут всё теснее и всё мирнее, и более на высоком уровне будем укреплять наше братство. Фестивальны чечен тепсеу бла ачдыла. Сёзню Эресейни миллетле арасы адабият бёлюмюню тамадасы Кулибаба Сергей Ивановичге бердиле. Страна героев и легенд, Карачаево-Черкесия. Край быстроногих скакунов, Кабардино-Балкария. Родная Чеченская Республика. Мы приветствуем от имени руководства Государственного Российского дома народного творчества, от Тамары Валентиновны Куртовой, от руководителя Центра культуры народов России Марии Вахтанговны Русановой. Конечно же, очень приятно, мы можем приветствовать на таком высоком уровне Министерство культуры Чеченской Республики. Ваши аплодисменты, спасибо за помощь, за поддержку. Фестивальда чемерликлерин 20-гъа джууукъ коллектив кёргюзтдю. Ала Чечен, Ингуш, Осетия, Дагестан, Къалмукъдан, Къарачай-Черкес, Къабарты-Малкъар республикаладан, Астрахань эмда Волгоград областьладан, Ставрополь крайдан келген эдиле. Хар келген коллективге бирер-экишер номер джете эди. Алай а бизни Апсаты ансамблибиз къарагъанлагъа юч джырын джырлады. Фестивальны къурагъанла коллективлени сайлагъан заманда бу ансамбльни джырларын асыры бек джаратхандан, къайсын сайларгъа билмейин, барын да къойгъандыла. Апсаты, Карачаево-Черкесия. Песня «Кемисхан». тюрленед тарича, къайгъыларыма бир сейир чачады, джангы тилленнген сабийча. Мени сюйгеним кетгенли, ой, ой, мен ышармайма, кюлмейме. Ызындан джылай барлыгъым уялам да, баргъан джолун билмейме. Устол юсюнде сени сагъатынг, мен аны неге бурлукъма? Къайда айлансанг да, сау айлан, джанчыгъым, мен сени сакълап турлукъма. Къайда айлансанг да, сау айлан, джанчыгъым, мен сени сакълап турлукъма. Сёзсюз да, бу фестивальны Къыбыла федерал округну халкъларыны бирикдириуюне магъанасы уллуду. Бери келгенле бир-бирлери бла танышып, кёп иги ариу затны да кёрюп, эки кюнню ичинде зауукъ этдиле. Бек ариу, бек аламат, биз сагъыш этгенча, къууанч, керти ариу къууанч болду фестиваль деген. Эм аллындан да къуру бизни республика тюл, талай республикадан быллай ансамбльле, коллективле кеслерини джырларын, тепсеулерин кёргюзтюп, миллет да бек ариу тюбеди бизни, харс деп. Не айтайыкъ, быллай къууанчларыбыз кёп болсун. Керти, биз сагъыш этгенча, Чечен Республика керти ёсюп турады, бек ариу болуп турады. Айтырым, эм биринчи, муну къурагъанла бек аламат къурагъанла. Муну этген адамла сау болсунла. Быллай затла кёп бола турса, бек аламат иш боллукъ эди. Бек иги, кючлю немеле, джырлаучула, тепсеучюле, къайдам, талай республикадан джыйылып бары да бек кючлю концерт кёргюзтдюле. Биз да аланы ичлеринде, мени акъылым бла, биз да аман кёрюнмедик, игилени бирча кёрюндюк. Но былай алып къарасанг, бары да иги элле. Бары да, хар ким кесини миллетини немесин, тарихин, кесини миллетини, къайдам, немесин, адабиятын, хар немелерин кёргюзюп, бек аламат этдиле хар затны. Барыбыз да къууандыкъ. Барына да Аллах разы болсун, бек аламат ашхы. Аллахдан къууаныгъыз. Ну, бери алай бош коллективлени чакъыргъан болмазла, эм кючлюлени чакъыргъан болурла. Аны ючюн барысы да бек иги коллективлелле. Умарали, къалай кёресе, къайдам, ма эки кюнню Чечен Республика айландыкъ, ма бюгюнлюкде фестиваль да бошалды, бек ариу, бек аламат. Энди тюзюн айтсакъ, джашла, мен сиз чыкъгъаныгъызда былай кёкге джетгенча болгъан эди башым, бек къууаннгандан да, эм игиле сиз эгиз деп, акъылым алайды. Аллах игиликден айырмасын. Биз кюрешдик, эталгъаныбызны этдик. Алай а быланы къурагъанла, кертиси да, бизде былай къуралса деп, биз да кёзюбюз къарай эди. Андан сора культура кетип бир да энгишге кетип тура эди да, была да сау болсунла, культураларын кёлтюрюп башлагъанла. Иги да кёлтюргенле. Быллай джумушларыбыз болса, бизде да быллай ишлени бардыралсакъ, биз да бек къууанныкъбыз. Аллах разы болсун муну. Битче миллет дегенликге кёпбюз, оказывается. Ма аны джаратдым. Тепсегенлери, джырлагъанлары, хар нелери да ариу. Къуру да ма быллай байрамлагъа джыйылып, башха миллетли да, къарачай миллет да, бек иги ишди ол, нек десегиз, миллетле быллай байрамлагъа джыйылгъан заманда бир-биринги танып, шохлукъ джюрютюп, къайдам, танышынг да башха миллетледен кёп болуп, бек иги иш этилди. Аллах мындан ары да бизде да болуп, башха республикада да болуп, ол затла, бу чурумла къуру да къурумасынла миллетледен. «Вайнах» атлы залны ичи адамдан толу эди. Джыйылгъанла Апсатыгъа харс уруп, бек джарыкъ тюбедиле. Эки республиканы арасында шохлукъну, мамырлыкъны бегитиуде бу ансамбль уллу юлюш къошханына сёз да джокъду. Бек ашхы, бек аламат, бек сыйлагъанлары да ариу, бек къууаннганбыз. Ол къууанчыбыз ичибизде турады. Аллах айтса, бек бу да къууанчла да бизде болуп, кёп болуп, джамагъатыбыз бла джыйылып, къууаныр кибикни Аллах бизге кёп ёмюр берсин. Къонакъбайлыкълары бек аламат, бизни миллетни да сюелле, къалгъанланы да эркелетедиле. Биз бек къууандыкъ, бизни миллетни артыкъсыз да бек сюедиле. Кёрюннгенча болуп къалмай, билген этебиз аны. къайдам, келгенибизге да къууандыкъ. Эркелетдиле, сыйладыла, кёзюбюзню ачдыла, ачаргъа кюрешдиле. Андан да бек къууаннганыбыз, бу бизни миллетни да, сау республиканы да бетин чыгъаргъан, атын айтдыргъан «Джёгетейден» ансамбль болгъанына къууанабыз. Бюгюнлюкде тюрлю-тюрлю сейир джырла барла, немеле бла, къыл къобузла бла, зат бла, синтезаторла, аллай зат болмайын, эм эски джыр къалай болгъан эсе, къыл къобузланы къурагъан да этгинчи, бу эжиу джырла. Аллай джырлагъаныбызгъа да къууанама. Бизни былай бетден кёрселе сюебиз сау дунияда. Немеле джырлап турмайын, инарла. Керти буруннгу эжиу джырланы джырлап, алай кёрюнсек, презентоваться этсек, къалгъан миллетлени ичинде алай былай баш тутханча, керти эски тарихи болгъан миллетча кёрюнебиз ол сагъатда. Фестивалны ахырында «Апсаты» ансамбль Къарачайны гимни, саулай дуниягъа белгили Семенланы Исмайылны «Минги Тау» деген джыры бла чыкъгъанында, къараучуланы джюреклери джесирленнгени билинди. Анга шагъатлыкъ этгенча, залдагъыла да талай заманны харс уруп турдула. Фестивалда «Апсаты» фольклор ансамблни джырларын бек джаратып, махтау къагъытла бла саугъала бердиле. Дипломом награждается народный фольклорно-этнографический ансамбль «Апсаты», Республика Карачаево-Черкесия. Мы, астраханцы, хотим поблагодарить организаторов и учредителей сегодняшнего фестиваля. Фестиваль прошёл на ура. Фестиваль для нас дал новых друзей. Поэтому мы вот сейчас нашли своих братьев Карачаево-Черкесии. Вот, я думаю, наше дальнейшее вот общение будет продолжаться. Вот, культура, нет национальностей. Вот, мы все россияне и, наверное, будем ещё общаться. И приглашаем вас в Астраханскую область с вашей вот этой творческой деятельности вашей. Мы очень благодарны судьбе, что нам удалось, не то что удалось, что нам представилась возможность подружиться с такими замечательными людьми, с Карачаево-Черкесии. Это просто замечательные люди, это просто добрейший народ, такие позитивные, номера отличные. Мы получили массу удовольствий. Спасибо большое. Фестивальны ахырында регионладан келгенле картлагъа тюшдюле, телефон номерлерин бир-бирлерине бердиле. Талай заманны айырылалмай турдула бир-бирлеринден. Кёп сау болсунла, кёп ерден адамлар да келген, оланы адетлерин да, йырларын да, бийиулерин да кёржюкбюз бюгюн. Кёп затха биреу-биреуден юйренжикбиз. Кёп сау болсун организаторла да, былай ариу фестиваль этген саялы. Къарачай яшасын, сау болсун, бар болсунла, я Аллах. Биз бир халкъ барбыз, биз биреу-биреуден айырылма бир кюйюбюз да жокъ. Ариу кёрдюм, ариу бар. Мен шат барма бюгюн бу фестивальге келгеннге. Кёп народлар да бар. Оланы барын да бийиген кюйюн, йырлайгъан кюйюн ушатама. А бу жигит а не зат этеди? Айтчы, йырламагъа келгенме. Жырларгъа? Йырламагъа. Не жырны жырлайса? Къумукъ йыр. Къумукъ йыр? Бир кесекчигин жырлачы къумукъ йырны. Бизни атыбыз къумукъ йырны, къумукъ халкъым. Биз аны йырлап адамлагъа кёргюзтюрюкбюз. Асил халкъ бармы чыгъышда, къумукъ халкъым нечеде? Асиллиги, ёктемлиги, намусу да еринде. Ёз еринде, жаш юрекде кечип да бажарагъан. Тарыкъ болса арт келеген, хынжал тагъып белине. Сёзсюз да, быллай фестивалла шохлукъну, рахатлыкъны бегитгенден сора да, фахмуланы ачыкъларгъа себеп болады. Искусствону жолунда баргъан адамла тамбла культурабызны мийик даражагъа чыгъарлыкъларына ишек жокъду. Хурметли жамагъат, бек ариу этнофестивалгъа да къарадыкъ. Эки кюнню Чечен Республикада айландыкъ. Энди ызыбызгъа кетер заманыбыз жетгенди. Жашларыбыз кеслерини фахмуларын кёргюзтдюле. Бек жаратдыла Чечен Республикада да къалгъан келген къонакъла да. Алайды да, къонакъда иги болса да, кесибизни туугъан жерибизде андан да игиди. Жолгъа атланайыкъ, а Чечен Республикагъа уа энтда келирбиз санга. Хурметли жамагъат, муну бла эфирде заманыбыз бошалады. Барыбыз да Аллах бла сакъланайыкъ. Уллу саулукъ, тёзюм, мелхум жашау тежейме. Биз айтырча, кёргюзтюрча, къууанч хапарларыгъыз кёп болсунла. Сау къалыгъыз, эсен кёрюшейик. Ингир ашхы болсун, республика.